Kas oled kunagi unistanud säravvalgetest hammastest, kuid kartnud valgendamise tagajärgi? Hammaste valgendamine on tänapäeval üks populaarsemaid kosmeetilisi protseduure, kuid paljud ei tea, et vale meetod võib põhjustada püsivaid kahjustusi. Üllatav fakt, hambad ei ole loomupäraselt lumivalged, vaid kergelt kreemika või kollaka tooniga ning liiga valged hambad võivad näida ebaloomulikud. Agressiivne valgendamine võib õhendada hambaemaili ja põhjustada tundlikkust külma ning kuuma suhtes. Professionaalne valgendamine hambakliinikus on küll kallim, kuid ohutum kui kodused kiirmeetodid. Valgendusaine tungib läbi hambaemaili ja muudab hambakoe molekulaarstruktuuri, mistõttu muutub hambavärv heledamaks. Kohv, punane vein, tee ja tubakas on peamised hammaste värvi tumedamaks muutvad ained. Realistlik hammaste valgendamise tulemus võtab aega vähemalt 2 nädalat ja muudab hambaid 2-3 tooni heledamaks. Ligi 78% inimestest kogeb pärast valgendamist ajutist hammaste tundlikkust, mis möödub tavaliselt paari päevaga. Looduslikud meetodid nagu aktiivsüsi või söögisoda võivad küll hambaid veidi heledamaks muuta, kuid võivad valel kasutamisel kahjustada hambaemaili. Parim viis särava naeratuse saavutamiseks on kombineerida professionaalset valgendamist õige suuhügieeniga.